abantu kuboka abanyene kogenda chigasi gera komi chibara chia mutu mugirango ichiana kuligere complete ninda wea yebara ya kabondo akarenyo nja asengejo yebara eri anene yale kwa gajo dane service ro bijana yale ngenda contract lakini chibara chinde chionsi njana bakoru njana kwa gajo keregese mbuororo totebe ekiagera ebara nabono ekorua kita ke ekorua mukomoni egende asaguna tumbe egoita isinda ibare ye anga identified kale inale ngorona ne bare yaje kwagacho ekiagera asaria igare musunteini eskuru gere maria institute gere maria nene ekorokuna kerogoyetai abana bari bakuna chipigipigi matateye kogenda maria so ebare yo anga yagachi ne miake yonsi bi obora iba iroro abo kwende kutwera hana ikie bare yetana kwagachi ebare inde korwa chabera yacha nyamusi igere ebare goja gekendo egere eruge kendo naende egende nyamaye kwe kendo goje nyamaye na saa enye sana ebare ya kwanirwa matuko njana kwagacho eyo onsi obora ibororo obwende gutwere hana ninkie binde bita ikokorekana chibare ji chikwagacho kirase toigwete chikwagachwa gusiengima ogende jinsemo chinde yokonywa chibare chagachire chingi yachiroro chirano kiango ta muri no ani nuoro lakini bona kibare cyo ne ile kiano mugirango echinko gendoro na jinda ite ko rugora kabisa egera chikoleki chiagachu ndigi asem menganyi yonsi pia chibese chigotoka chibe kwa se budget egera nya chibese chu semo ense tabwati chibara ige minetina communication teyu obo safiri yani okorua nseme yemo ogende nsemende okoimukie ndagera oyerusia nseme yema ase kwama oyeira ase gukugora chiro yera